fua toko tahape Yesuan mafa ekuana hala anuhia sipi tatau kaea one humuai kane tohope ke au tulu tato to si ifofonga oe hawa kane si ofaka mama umai one iloau ihevanu hoeana hala peane to'oau mei hoku paitoka mei he palaku moe tau potu tahao ekuhia na ane ilohau one koe whao moe tau ki hono waka waka ai totongi o eku hia kalaungi tala-tala ki hono fofonga kakau makulupe si onoloi mata tulu tato to si ifofonga oe hawa kana sio whakamama umai kiau one iloau ihevanu hoeana hala peane to'oau mei hoku paitoka mei he palaku moe tau potu tahao ekuhia na ane ilohau one one iloau ihevanu hoeana hala peane to'oau mei hoku paitoka mei he palaku moe tau potu tahao ekuhia na ane ilohau one mei he palaku moe tau potu tahao ekuhia na ane ilohau one whakawheta iki pea ko taritari fie toko taha katoa pehua whai ko si sukalaisi i polokalama malanga me folofola o tua me nuga lofa church nuga lofa tonga tapu mau fie ke taritari tau ngahi kempas ko toa pe tonga tapu ni pe ke tau kempas ko Australia
fia ke talitalo to fia ki mo tolu wa fa si sukala isi pe mau mana tu atu ki mo tolu I he lotu pe ke ka nga lotu pe ke ngai network ka ko to ape to ta ko to ape to fa inasi ba me he Nugalofa Church family ko mau lotu ia mo fa ta wange ke tapu e kina ki mo tolu e o tua mafi ke tau lo fu pa me he ne folofola o ku kai ha me ai to tu waki lai ta a hon ka ko folofola ai o tua e kai nga ko fa lo to lahi pau atu pe ma au I he tau poloka lama I fiafi koin mana tui lahi e ngai tu waki e aho ni ha o ngai yongongo fela ave I beanga ilo ai kakai ke fonwa ke ngai foko tu pe ngai pandemic ko ni ku hoko ha o ngai yongongo tu fa ekonomika pe aku to lalo ai e loto e toko lahi kau ke ngongo lelei ma au I he fiafini ko si sukala iso na saleti aku ne keita tau pe ane afi aho ni patene pe o ta ngata oku te ekiai pe e ikai liwa ai mafi ia o Sihova ngai kau tau pe ko mau frata wange pe mo lotu I he fiafi ko ini ke tapu e kina mo whakaloto lahi ki mo tolu e otua ko lave I pe ku lere atu I he Facebook page ai Nugalofa Church to lere atu I he kere a voice o te rea ki he kere a voice whakamalo ke kere a I he o me whainga maari ke tau whenga ue aki ai pe me wholofola ai otua pe koe mau lotu ia ke hanga he otua ke mea ngau eki mo tolu hono o atu ai o ngongo le leo si sukalai si pe mo amanaki rei he kuonga whaka osikoini o ke I he whaka amu e to e tānaki mai pe mo e polokalama re tio e taha ai a koe tau polokalama I he fiafi monite pe mo e fiafi whalaite kotoa pe e o atu ai e wholofola ai otua pea me he Nugalofa Church family pea mo e mau lotu pea okay amanaki hui ke ka au te tanaki mai re tio e taha ka tau lotu pe ko whakamalo atu ngai mission na kotoa pe o ku totongi vere polokalama televisione I he sports apate kotoa pe te mihiwa po uri e tipi e na le ret pa mo tau wako te hitapu he po pure lulu pe me he Facebook page ai Nugalofa Church le ret tau ngai polokalama ko whaka amu mo tau mu ape ke hiki hake holoto mo ke tofa hala mama folofola ai otua ke te tau tolu he kuonga whaka o sini te ke tau hanga ki he iki he loto e otua mafi ko e tua lahi koe pe mo whaka ofo ko tua koe ho folofola pe mau tālolo I mea kotoa pe ke te koe pe neongo whakatu utuunga ai mo ui koe ai mamani pe neongo ngahi mea whai e whihanga hangai mo e fōwai ko o kuke kei sātai pe koe Sihova pe hei kai pe riu ai afion o kuke mafi o kuke whakaofo, o kuke whai mea mana, ko tua ka takfuoloa ai afiona. Tāpu e kina, ai kau whanongo kotoa I he fiafini pe me ho folofola, pe ke langi ia pe ho huafa, ia klaisi su ko mau whakamo ui, e meni. Te ulau ha folofola mak tau tolu, kui ko tau ki toenga taimi ko ia he fiafini, me he miniti pe o hafe hoa pe ko taimi mo folofola me miniti ua fulu maua ma ngawa toi pe mo pita fahina I he fiafin ko kore pe ho toka ngā ke tatala noa me folofola hai o tua. Tohi ko ia a uak whakamatala me hoko pe ko kalonkari, uak kalonkari wahe ua walu pe ko vesko ia hono hongo fulu a vesko hono hiva. Fui vespe taha te ulau I he fiafini ke hoko atu me ai folofola ko I he fiafini. Pea ko koe e Solomone ko hoku foha ke ilo e koe ki he otua a ho o tamai pea ke tauhi ke te ia aki holo toko toa pea I he loto o fie whai. He oku hakure e Sihova ai loto kotoa pe. Pea oku ne ilo I ai whirio I moi whakakau kotoa pe. Ka pau te ke kuimi kia te ia, te ke ilo ia e koe. Pea ka pau te ke si aki ia o laui kuonga. Whatawange tāpu e kina ki tau tolu he otua. Ko tala noa I he fiafini te uhoka atu he ka veinga ko ia mahu inga o mo ui whakakaristiane I he kuonga whaka osini. Mahu inga ko ia o mea kui ko mo ui whakaristiane, pe koe karistiane. Nā ku lave mai I he tau ngai polokalama ki mu a whelawei, pe mo ui whakaristiane. Whakaukau e toko lahi. Ka pau ko toko taha koe ni o ku tae lotu, koe ka karistiane ia. Ka pau ko toko taha koe o ku mau lotu, pe o ku tokanga alu ki he lotu koe karistiane ia. Pe me he wholofola ai o tua koe karistiane uruaki, koe toko taha kune si akia mamani. Whakatomala e neanga hala, pe ne taria si suki loto ki ene moui. Stepia uluaki ia mohono ua. Stepono tolu e karistiane, o kiai rewa e te tuku pā, ke te mui I he eiki ko si sukalaisi. Kau te aiato, ko e te tuku pā, ke te mui I he eiki ko si sukalaisi. Ko e konga ia o kou whaamu ke ulawe I he fiafini.
He koe hui koe lotu ia ke nus fai fio. Ke ainoa ia pe lotu ke te alu pe i mamani o pāti pa te whoki maa lotu. Oku mahu inga i lotu ka kui kai koe karistia ne ia. Ko e te tuku pā ke te mui mui ke sisu. I halanga whanonga i ano ngai pore. Ia ngai tō mo humu he halanga whanonga. O ke ano ngai pore ona mono ngai ahi ahi. Ia ngai lawe lawea e hoko he whanonga a ngā ia. Ka oku i kai le e ai pe tuku ai e te tuku pā ke mui mui ko ia ke sisu. Ke u koe kuanga koe ni o ke kau mui mui ke he kehe. O ke ai kau mui mui o hai e palofita. Kau mui mui e kau taha lotu me a. Kau mui mui ki nau tolu o hai. Pea ku where a kau mui mui he ahoni. Pea kui koe kau mui mui o kau taha lotu ko ia pe ko hai e ta whaaki koe mo toko taha whai e mui mui. He ku nau tui ke ne toka teri ne. Nau tui ke mea ku ne ngā ue i. Pea ku nau tui ke ngai mea koe ku ne mo ui aki. Ko mahamani ia. Ki loi mo ui ke eiko si sukalai si koe mo ui tāpuaki. Koe mo ui whakakoloa, pea koe mo ui oku pau hono itani ti mo hono iku anga. Ai mo ui koe ke sisu, ai koe mo ui whakaristia ne. Pea koe mo ui koe ia, kua pau rewa ke te mui mui ke eiko sisu kalaisi, uluaki e mahu inga rewa i ho tuku pā koe ia, ke iloi a sisu koe ia, pe ke ta iloi e otua koe ia. Koe wheu ia hei fia fini. O ku lahi fe ho iloi ai o tua ko ia. Ai koe ku ta lotu ki ai. Ai o ku ta lau he folofola. Whakatū tā maki au pito ai ako poto i kai ke kau ai folofola. He o ku maari e poto whakai tangata pia mata le rei. Kau ai atua te koe. Ka i kai kau ai e folofola ai o tua. Ka i kai kau ai e lotu kua pau ke tu nuku ia ke he mate pia moe auha. Ka i kai kawai e lotu. Pea kono winga kou tō mai e re soni koe ke tau tala noa me ai. Ke mālohi e te tuku pā ko ia ke te mui mui ke sisu. Ke mālohi e te tuku pā pe ko te whakapapau ko ia ke te komi ki he eiki. Tau te whito ke kuonga koe ni. Uluaki e kua pau ke iloi e koe ai o tua ko ia o talotu ki ai. Iloi e o tua ko ia o tatui ki ai. Pea kui kai ko iloi whakaatamai e ni kāinga. Ko ilo ie ni kiloto he te moui. Pea koe ne rea nai whai e te vita, koe ako naki whaka o sia. Pea koe hao whanga tuku ia, o ako naki nai whai e te vita. Koe tui iloa o isileri. Koe tui makehe o isileri. Koe ne ako naki whaka o sia ni ki hono foha. Mana tui ko Solomon e ia i he wholofola ai o tua. Nai hoka Solomon, ne tupu ma Solomon e ia i he whaianga hala te vita. Mo pāt sepa. Pea tā i he otua uluaki foha, pea tā mate i he otua, pea aluhake foha hono ua. Na i kai yafe ai komi, ai tui, pea moe falala a te vita kia sihova. Neongo mea koe nai fōua i a te vita. Neongo ne kai ke sai, kana i kai holo mui ai a te vita, mehene mui mui, pea mehene komi ko ia kia sihova ko hono otua. Pea aluhake koe na Solomon ne, pea koe tātā iku ene mo ui a te vita. Pea koe ne tala i whare whaka osi eni. Koe whekau mahu inga eni nei oange e te vita ka Solomon ne. Aliwa ke haulaki, whakamatala mea hoko pe ulakaran kari. Ua walu ba koe vesko hono hiwa. Pea ko koe e Solomon ne koku foha. Koe hanga koe tu o e whekau e wholofola ko nine hanga hake a te vita tānaki mai kau hou eiki ko toa peo isileri. Tānaki mai mo kau eiki tau. Tānaki mai mo kakai lalahi mo kau iloa koe whonua. Pea le ato te vita ka nau tolu, whai ne tuku tālaka ki nau tolu, whela vei pea moe otua, moe ofa koe a otua ke teia, moe hanga koe e ne kumi moe ne tau ki he otua. Pea koe ne osi koe ne tala noa ka ki nau tolu, pea hanga mai rewa te vita he vesi koe ia hono hiwa ki hono foha, ke Solomone, e pea to rewa te vita. Pea ko koe e Solomone ko hoku foha, ke ilo e koe, vesi koe ia hono, ke ilo e koe ki he otua o ho tamai. Pea ke tauhi ke te ia aki holo toko toa, e he loto veke. Te ukamata he ulu aki ai. Ke ilo e koe ki o tua ho tamai. Ka inga, wholofola tā puaki, wholofola mo, wholofola loto o pito eni. Ke whalala ki ha mea, ke te muiri aki mo ui i ha whahinga tui, pea ka whahinga mea, o ku te whanongo ai. Pea ka whahinga mea te wakai ki ai.
Fie mau ia ke te ilo kano kato e kita e mea ko ia. Ke te ri aki mo ui pe ke o atu e mea kotoa pe ia kita ki ha mea te mui mui pe ku te tui ki ai. E fie mau ia ke ilo i kano kato e koe mea ko ia. Ta koe whare ien a te vita koe ki ono fohaka Solomon. Pea ko koe e Solomone ko ku foha. Ke ilo e koe ki he o tua ho tamai. Ilo know the God of your father. Iloi ai o tua o tamai. Nē kai tala noa toa te vita ki he whakakaukau a Solomone. Nē kai tala noa toa te vita ki he wakai a Solomone. Nē tala noa toa te vita ki he loto o Solomone. Pea koe tala noa mai e wholofola e o tua ka te tau tolu. Aloha ke a Solomone ia o inu he merie. Kai mahu a Solomone. Kai he tāpuaki. He manu ia ai mau ia Solomone. Koe uhina i lo i le rei e te vita ia a Sihova. Na ane ilo he ngahi ia usia ke heke. Ke i lo i ai mafio e o tua. Kua paupeke ke komiko e ke te ia uluaki. Koe pau ia ke taku kono ua. Kua paupeke ta tui mo falala ke te ia. Kono toi whakarea e taha. Ke taha usia e o tua ko ia. Tau te fito ki he taimi koe ni. He koe rena koe nai ngau e te vita ke Solomone. Ke ilo i koe. Koe mo ui whakaristia ne. Koe mo ui ki he eiki. Ko e te ilo i o tua ko ia. Kai whewheka pia mālohi. E te whakapapau ke mui e te ia. Koe ngahi ahoni e ku Maria pite ngahi ahoni. He ku talamai e anga e tau laka. Talamai he anga koe ho tau loto. Talamai he mea koe o ku tau whai he ahoni. Ai anga e tau ilo i koe ai o tua. Ka inga tonga. Ko tau moto o ku kehe pea mea toi moto i mamani. Ko tonga pe taha he kolo pe. O ku whakarea pe koe o tua pea motonga. Ko ia ho tau tofia. Ko koe ia moau. Na e tuku ai whonua ki langi. Ko koe moau na e tuku ki a Sihova. Pea koe lavea a te vita koe ni ka Solomone. Pea koe e Solomone ko ku foha. Ke ilo i o tua ko ia ho tamai. Ke ilo i o hange ko e ku ilo i o tua ko ia. Nai kairi aki au e o tua ko ia. Nai kai whakamala ia iau e o tua ko ia. Nai kai ke kapusau he o tua ko ia. Na ane alo ofa ki te au. He na e kumi toto aki te vita ki a Sihova. Saka tala noa atu he mahalohi koe kumi a te vita ki a Sihova. He taimi koe nai hoko e ngahi mahaki whaka au ha. Kai lava e hatoi whai to'o. Kai lava e hatoi poto. Kai lava e hatoi mahalohi ke taofi mahaki whaka au ha. Na ilo e te vita laka ke whai. Koe ne hanga hake pe e Sihova. Alofa mai. Na e kai ke takatai pe te vita pe tong hao kumi. Koe tangata kumi a ke Sihova. Pe aku haui a pe mo ne kumi ke Sihova. Ato e ui hake ke o tua. Pe na e whai mea whakaofo o tua ke te vita. Ke le taimi koe ne tō la loa ngai pure anga whaka ekonomika. Na kai alua te vita ia ke ngai whanua kau ngā api. Na kai alua ki Amori. Kai ke alua ki Moape. Na kai ke alua ki Papilone. Na kai alua ki Ispite. Na hanga pe te vita kumi ke Sihova. Pe koe whakatua tua ke toko taha kotoa pe he whiawhini. Koe whakatua tua ke pure anga tō ngā he whiawhini. Ki he toko taha kotoa pe ke whanongo mai. Komi ke Sihova. Ka ke whakatau ngā i whakaawhai o tua ko ia. Hena iloi e te vita e o tua. Tau kai koe o tua pea he taimi whainga maari e. Tau kai koe o tua pea he taimi ku te sai ai. Tā koe o tua ia i he taimi kotoa pe. Tau talamahi rewa e te vita e whakaloto lahi ke Solomone. Whewhe ke o mai ia. Koe wholofola mai ai o tua ke te koe pea moau i he whiawhini. Pea ko koe e Solomone ko hoku whoka. Ke ilo e koe ke o tua o tamai. He wafua Solomone ia. Koe ne o fo eni. He fu kai pehe, kai lelei pehe. He fu mahu tawhea pehe. He fu tō maharie pehe. He fu malohi pehe kune mau. Na kai whanau ia mo Solomone. Koe ola ia. Oe whakapapau mo tuku pā a te vita ke kumi ke Sihova. Ke kumi ke Sihova. Ke mui ke o tua. O e palahame, o tua o Aisake, o tua sekope. E tonga, kainga lotu, mo toko taha kotoa pe. O ku whewhe o iloi. Ai o tua ko i peko sisu kalaisi tau lotu ki ai. Ta iloi pehe taimi lotu i whare lotu.
Ta ilo i pe tai mi lotu me atoko ni. Fefe tai mi ko whainga ta tai ta e ori ai mo ui. Tai mi ko popo uri ai natula. Ko hui ka si e tau ilo i o tua. Tau hanga hake o kaila ki muri. E toko lahia e papa pe ki mea. Lere i whare mahaki. Mafuafa pe ia koe whare mahaki. Ke ne tari o atu ki ai. Ka ku papa hake mea lahi mea siko lere peke toke tā. Lere peke toke tā. Pa kei ke iai haivi e toke tā. Ke tari lere atu mo lere atu e te imu kotoa pe. Fefe ini. Papa pe ha mea lere ke sihova. Koe makehe anga ia mui mui a te vita. Pea koe mea nane rea ai ki hono foha ko Solomone. Pea ku rea mai ai wholofola atua ke te koe pea muau. Ia ngai taimi lahe ko wongoi tau tea hoku lo toko si e taimi ke ukumi e ke sihova. Kumi malohi tangata ia hea ko poto no atamai ona. Kai more hono lau mari e. Kumi tangata ia i he malae ko ia whatu koloa. O mau e tu mari he ia ka whawhai masiva ia. Kumi tangata he malae ko ia politiki ko hui ko mawhai mo no ngahi langi. Pe hau ia kiai ke toi manatu i hake. Ai tonga kau si ai e whanua ia. Ko wham ki utara noa tau ke te koe me wholofola ai o tua. Nea kai keha tangata na e ofa lahi i he kakai i ha toi tui isi leri. Tuku keha si sukala isi e tatau pe mo te vita. Nā ne ofa i e kau hawa. Nā ne ofa i e kakai koia na e mo ua. Kakai koia na e tuku hausia. Na e ofa i makehe e te vita. Ne hau peki si kakai. Ne rea ne kau tangata ke te. To tonu ke ua te oange ha mea ia kai e taha kaki nau tolu. Tau whina rena kai nau kauna tō taranga te vita i kai au pito. E kei wahe ta tau pe takata nei alu he tau. Mo takata nei osiono iwi kei ke iaha iwi. E kei wahe ta tau he koe aho i kuna ina sihova. Kune tala mai ai e iloi e te vita o tua. Hau ke ngai taimina i mei mate ai e te vita. Nai whihanga hanga ai e te vita pia moe mate. Paku e ilo kono. Ai whakaosinga koe mo i e te vita. He ne ako naki mune taratala i whare ki hono fuaka Solomone. Pea ko koe e Solomone ko ku foha. Koe taranga te vita keke ilo i e o tua. Sua kau toa te ta whaake taha. Pea koe whehu i hen. E te vita nai hanga wheho ilo a Sihova. Te whatata i a ta whaaka Solomone. Pea whehu pia Solomone. Te vita nai hanga wheho ilo i a Sihova. Pea taranga rewa e te vita ka te ia. O koe te ke wakai ke tunga kou iai. Nā ke whanongo hoki storia ko tau hisipi au. Nā ke whanongo hoki storia nau hauau me atakai whakaofa. Atakai hala ata. Ka kuke wakai he ahoni. Pea kuke kai meri e mo inu he ahoni. He mahu o Sihova. Ko ia ngai e ku ilo i e otua Solomone. Ka inga teke osio kulo tō me ien. Ko whakamahalo ki he otua nau tupu hake si tangata eki. Me tamai loto. Nā ne ilo i e Sihova. Nau nova bau hanga tu ki mui eki. Ngai taimina tonu ke auhai e kumo ui. Ngai taimina tonu ke umore ai. Ka whakawhetai ke Sihova. Na e ta mai nai whana mea mai ke te au. Keu ilo i mo a Sihova o hange koe ne ilo i e otua. Ko whaam keu wahe pia ke te koe haone. E tonga. Ko whaam keu rea ke purea ngā. Ai mua ke tau kumi ki tau ilo i a Sihova. Te tau whalala ki he tangata te tau auha. Te tau whalala ki he tangata te tau mamahi ai. Ai mua ke hiki tau whalala ki Sihova. He koende ne palo mesi, sore mai a taha fitu, vesono fitu, monu ia tangata mo e whewhine o ku whalala ke Sihova, kono amanaki rei anga a Sihova. He kai siwa ho amanaki ai. Ka pau te ke whalala ke Sihova, ka pau te ke tuku pā te ke ilo i o tua ko ia. E ka inga e whakaofo whau e mo ui ke te koe. Wha eke mai nu, ke au whare mahaki, tangi o ke te, me ko au whare mahaki. Ka koe ni, o ke ngai mea, kehe koe peke te lava tangata whaha mea ki ai. Ma kehe a Sihova ia. Ma kehe a Sihova ia. Pefe e ni kau fotua tuen ka te koe. Ai mua ke ilo e Sihova ulaki i he loto. Tuku pā ke loto. Aho katoa pe. Kou fotua nge ki he kukalasi i he kamataanga ko ia o ako. Ko talanga ki nao tonu. Ai mua tahaua ho ata. Ko te appointment ia mo o tua. Feha fe tuku ke iai. Hoko pe tahaua appointment mo Sihova e o tua. Ko whakamalo ke te koe ko o wha iau, ko lotu ke te koe. Hoko pēta haua, appointment mo Sihova. Mana tōi maalunga ko appointment au mo Sihova, ho appointment mo i tui. Maalunga ko appointment au mo Sihova, ho appointment mo me Palestine ko ia o Amerika, pe koe paremia nusila, o mahuinga e ta appointment mo Sihova. Ka ku to'o maa hei toko lahi, hei teke nau ilo i mafi o tua. Ko he fia fini, ko whaam ki u fotu atu te koe. Ai mo ke ta ilo i Sihova.
he whakaofo o tua ko ia. Ulaki ia. I lo ia Sihova he kumi ke te ia. Kono ua. I lo ia Sihova ho kumi ke ne folofola. Whakalau loto ke folofola o tua. Whakalau loto ke folofola o tua. I guarantee you me folofola o tua. E whai mea whakaofo o tua ke te koi. Hai a takai o kuke iai. Koe ne osi anahen. Hai mea kuke iai. Te ke pas whakalaka koe me iai. He ku teu he otua mea lahi. Me mea whakaofo ma au. Ke tāpu e kina koe he otua me ne folofola hei fia fini. Pea ko koe e Solomone ko ku foha. Ke ilo e koe ke he otua ho tamai. Tau te hoka te konga no hoko. He tau polo ka lama he fia moni te. E otua mafi. Koe mau tamai whakahe vane a whiona. E Sihova hanga te vita whakamanatu me ka ki mautolu. Ai makehe o tuku pā ke mui ke a whiona. O kia hono whakakoloa. Neongo hono pore. Hono mamahi. Hono whaingata a. Ka oku whakakoloa mau pe hono i kuanga. Tāpu e kina ai kau whanongo. I tonga tapuni, i tahi. I Fisi he Pasifiki, i Australia, i New Zealand, i Amerika. Ki haua tua whai whakamo ui mo kere sika ki nau tōn. Pea ke langi ia peho kua wha. Ia sisu kalaisko alo pea ko mau whakamo ui. Ameni. Malo au pito. God bless. Peace.